এই কাৰ্বি আলঙত মই দুদিনৰ বাবে আহিছিলোঁ। কাৰ্বি আলঙৰ কেইবাটাও উন্নয়নমূলক কাৰ্যসূচী, বিশেষকৈ ডিফু চহৰত নিৰ্মাণ কৰা 108 কোটি টকাৰ পথ বা ৰাস্তা ঘাটৰ শুভ উদ্বোধন কৰাৰ সৌভাগ্য হ'ল। অংগনবাদী কৰ্মী সহায়িকাসকলৰ সৈতেও কথা পতাৰ সৌভাগ্য হ'ল আৰু কাৰ্বি আলঙত অহা কেইটামান দিনত আৰম্ভ কৰিবলগীয়া সৈনিক school, veterinary college, agriculture college আৰু ডিচেম্বৰত আমি উদ্বোধন কৰিব বিচৰা কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ বিষয়েও পুংখানুপুংখভাৱে আলোচনা হ'ল। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়াসকল আৰু মুখ্য সচিবকে ধৰি অসম চৰকাৰৰ বিষয়াসকলৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভিন্ন সমস্যা আৰু বিভিন্ন বিষয়, এইসমূহ সম্পৰ্কেও আমি প্ৰায় 4 ঘণ্টা সময় আজি কথা বতৰা পাতোঁ। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আলঙৰ প্ৰায়বোৰ সংগঠনে যোৱা দুটা দিনত মই থকা অৱস্থাত মোক সাক্ষাৎ কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন দাবী আৰু অনুৰোধ মোৰ সন্মুখত উপস্থাপন কৰিছে। বহুখিনি কাম মই ইতিমধ্যে কৰি দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। জুন মাহত মই পুনৰ কাৰ্বি আলঙলৈ আহিম। আজি যিখিনি বিষয়বস্তু আলোচনা কৰি গৈছোঁ, তেতিয়া আমি আৰু এটা পৰ্যালোচনা কৰিম যে কিমান দূৰ কামখিনি আগবাঢ়িলে বা কিমানটো আগবাঢ়িবলৈ বাকী আছে। তাৰ এই ভ্ৰমণৰ মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল কাৰ্বি আৰণ্যবাৰীমৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা। আজি হাজাৰ হাজাৰ লাখতকৈ ওপৰত লোকৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আৰণ্যবাৰীমৰ দ্বিতীয় বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ল। প্ৰথমখন বৈঠকতো যোৱা বছৰ মই আহিছিলোঁ, এইবাৰো অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হ'ল। সুন্দৰ সাংস্কৃতিক প্ৰদৰ্শন হ'ল। মই সকলোকে মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। এইখিনিতে এটা কথা সুধো ছাৰ, পঞ্চায়তত যি নিৰ্বাচন মানে হ'ব লাগে, সেই পঞ্চায়তত দেখা পোৱা গৈছে প্ৰায় 3000তকৈ অধিক বিজেপি পাৰ্টীয়ে বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাত তেনেকুৱা নহয়। বিজেপি জিলা পৰিষদ, বিজেপি আৰু এনডিএ মিলি আমি 37টাত বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাই জিকিছোঁ। 35টা বিজেপি, দুটা এজিপি। আঞ্চলিক পঞ্চায়ত আমি 280টা জিকিছোঁ। গতিকে বাকী গোটেই চিটবিলাকত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা আছে। 3000তকৈ অধিক সদস্য জিকিছে। চাওক, কংগ্ৰেছে বহুত জেগাত সদস্যত, বেচিকেলি এইবাৰ সদস্যটো নন পলিটিকেলো আছে। গতিকে ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি গম পাম কোন পাৰ্টি কি কথা। কিন্তু বিজেপিৰ লগত জড়িত বা বিজেপিৰ প্ৰাথমিক সদস্য প্ৰায় বহু হাজাৰে ইতিমধ্যে সদস্যৰ পদতো বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে জয়লাভ কৰিছে। Sir, you met the Karbi Literary Organization this morning. What was the discussion that was taken? They have certain requests like introduction of subject in the degree level, Karbi language. Then they want that along with English, Karbi should be, all the notification, et cetera, should be put in Karbi language in Karbi Anglong. So they have a charter of demand. So I have examined it and I said that everything will be taken care of. What about the Sixth Schedule special TET appointment that will come? TET appointment, basically, already it is going on. There is no issue. Already it is going on. Last time too, I came and I given appointment letter. Now they have started getting salary. Karbi আংলঙৰ এটা সমস্যা আছে, trading licence আৰু multi পট্টা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাত ভুগি আছে। একচুৱেলি ট্ৰেডিং লাইচেন্সটোতো আমি উঠাই দিছো অসমত। যোনে এপ্লাই কৰক, কম্পিউটাৰে দি দিয়ে। ইয়াৰো কম্পিউটাৰ। আৰু ইয়াতো ব্যৱস্থা কৰি আছে। আৰু পট্টাৰ কাৰণেও প্ৰায় মিছন বসুন্ধৰাৰ দৰে এটা ব্যৱস্থা এটা কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 1 লাখ লোকে পট্টা পাইছে আৰু আজি আমি আলোচনা কৰিছো বাকী পট্টাবিলাকো যাতে দিব পৰা যায়। সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত কিমান আশাবাদী, ছাৰ? সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত নিৰ্বাচন ভালকৈ জিকিম। এইবাৰ সংখ্যালঘু এৰিয়াত আমি আনকণ্টেষ্টো জিকিছো। ছাৰ, আজি অসম মালাটো আজি ডকমকাৰ পৰা কচুৰলৈ পথ কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হ'ব? আমাৰতো দিনে ৰাতিয়ে কাম চলি আছে, খালি কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হয় কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব আৰু মই আৰু একেবাৰে দিন বাৰ মোৰ কাৰণে জানি থোৱাটো নহয়, কিন্তু পইচাৰ সমস্যা নাই, দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰিলে হ'ল আৰু। Plains Karbi Development Council এখন দিয়াৰ কথা। হা? আলোচনা কৰিছিলে? ভৈয়াম, ভৈয়াম। ভৈয়ামৰ কাৰ্বিসকলৰ বাবে এখন আমি welfare autonomous council September মাহৰ বিধানসভাত আমি গঠন কৰিম। বড়োসকলৰ বাবেও কৰিছোঁ, কাৰ্বিসকলৰ বাবেও কৰিবলগীয়া হৈ আছে, এইবাৰ আমি কৰি দিম। Hill state status পাব নেকি? তেওঁলোকতো হিলছ ট্ৰাইব হয়েই, চবতো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাই গৈছে। গতিকে ইমান দিনে তেওঁলোকক নিদিয়াটোৱে ভুল হৈ আছিলে। গোটেই মানুহখিনিতো কাৰ্বি পাহাৰৰ পৰাই যোৱা মানুহ, ককাক আইতাকতো কাৰ্বি আংলঙতে আছিলে। গতিকে এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট অট'নমাছ কাউন্সিলে লিখি দিলে তে আমি কৰি দিম, কিন্তু কাউন্সিলে লিখি দিব লাগিব আমাক। হ'ব? Malom het, itum Karbi aron barim atum abangke Honghari pusi, tok ni, machip kunang po. Honghari pu kali kan, others pusi. Oh, others. Ne others pusi pu. Honghari pu nang-arjulo pulote, monit atum nangtum, nang dhormo kopilo pu nang-arjulo te Honghari. Honghari tu ki bostu pulote nangpilo pu. Kachethak dam nai ke, he, purni kalor, purni kalor pu ta abarim lo bo. Abarim han lo bo. Di, ancient pulote abarim han lo, ma Karbi alam pen kaprek awor dolang ma. So, puthak nang dopri lang sir. Lahan lo, neli pu ke, Honghari pu chipulo pulote nangphan arjui mati. Honghari pu kopi ahormu lo pulote. What is Honghari pulote kipu ke, it's a pre-history pusi chipu mo mati. Pre-history pulote ancient lo, ancient pulote abarim nai aphan lo mati. Chiklo arni keplang ahut pen, keplang anim aphansi abarim lo mati. Lasi aron barim lo. Lake kemanghu nangji alam avepin lo. Itum kaprek kachethan nangji, kachimum nangji pu alam avepin lo. So, ilitum Karbi anim rokom mate itum Karbi religion keponji aphan ilitum la recognized religion keponji aphan. Lake claim ponlo pini dak pulo ke, pini Chief Minister angno dak pulo ke. Je laso chorkli chophijo atum aphan ta, laso a-code abang, religious code abang ke apply po lapen kapa-accept aphan bor-i po. Lasi long term kachesong lo po lake. Lapen pi apotlo netum pini aron barim atum thurpak. Aron barim atum thurpak adim abang ke lahenlo non netum aron barim atum konke. Netum non ta 80% a-level si do, 20% si others. Lasi dak lang-un, aron barim atum ke Sixth Schedule chedovetlo. Ta non aron kimi atum, aron kimi dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chuhu dolo, kardom Hindu arnam aphan. Hindu arnam aphan kardom pulote Schedule Caste lo ke, lapen Christian atum nang minority pusi chitok nangji, nang Schedule Tribe pusi nang Christian atum ke, lake minority lo mati, minority religion lo mati. Lasi ladak Hemphu amen ta nangkachithi dun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo lake, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang lang pu alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Jisu, Hemphu Lokhimon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chirve no, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. De, Hemphu is Hemphu. Lake arnam puta lake amen ke Hemphu chedovelo. Kaprek atum ason ra komatne amen irnang nang pu aven alam avelo lake. Lalo. Sir, Assam CM si kaningje atum la. Hi pu lapen epai pu pen nangketekang ahormu jongsi kachiri-etlo pulote Karbi atum ta ningkan phokep aphi kevoi pu laso culture pen virdeji pu. Ahok lo lake, ahok lo. Culture lake, la non netum kirim bom, netum aron barim atum chedokok, netum chomongkan klem bom, chuyun chuku klem bom, netum rong ke rong-ok klem bom, lapen lahai kekan ke banja kiku tangho, nimso kirum tangho, chong chingnang tangho. Lahai kadokave ta laso religion alongsi inter lapu mati, chithi der ahormu mati. Athik kachiprilo pulote kijut alam lo ke. Lo phun phun buka lake. Correlated. Intervene lake. Ove kimi atum chethan pe dun nangtum ason dolo. Pi ha? Ove kimi atum chethan pe ason alam kemang ason dolo mane, aron barim mane, Hindu kali chepute, kosonsi Ramayan alun kedokok lo pa. Ini na. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen ta dolo. Iphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu Honghari pulote Hindu arim arup, aro arim pusi chipu bomlo. Lasi pini laso aron barim amei chuning pining kekan thurnang ke lahai consciousness kevan aphan lo mati, je itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kacheprek ke lahai si langdam nangji. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiji. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum ason klem klem mati. Hala belief a-system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Ta Karbi atum ahokpet anim, ahokpet ajutang, ahokpet atiri labang ridamde. Lasi media atum ta karju laso abang mo non kevang arni seta laso abang pathi thek nangji. Eson ta nangtum Hindu ma pu abang achokche. la Hindu pu a-word abangke Karbi aron barim lasi nangchoningrilo.